Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SB Channel. Jumpa lagi. Ini kita lagi ketemuan nih sama juragan kontrakan nih. Katanya kontrakannya ada 50 pintu. Itu di sini doang. Rumahnya. Oh, rumahnya. Ayo, sekarang kita ketemu dulu nih. Waalaikumsalam. Haji Roni. Aduh, ini Bapak Benny. Iya, biasa kita dari SB Channel. Iya. Kita mau bincang-bincang nih. Rumahnya kontrakan banyak banget ini. Ada, tinggal dua yang kosong. Oh, tinggal dua yang kosong. Satu 3 juta, yang satu 2,5 juta. Perempuan khusus, khusus perempuan. Itu kalau kira-kira ditambah sama barang-barang yang udah ada gitu, misalnya kita masuk nih 2,5 juta, rumah doang apa berikut ada AC, ada Fasilitas. Ikut. Oh, semua. Dua lantai. Oh, dua. Sok tinggal nempatin Nempatin. ada barangnya. Iya. Tinggal aduh. Juga Itu kolam renang yang berbentuk keramik apa kobakan? Ada kobakan yang 2,5 juta tuh. Orang kampung gimana-mana juga lantai kolam renang mah ada keramiknya, kalau kobakan mah bukan kolam renang namanya. Enggak, masalahnya dia nunjuknya ke sono, ke tanah merah. Itu maksudnya dia mau bangun dari situ, itu bakal dibangun. Lihatin tuh, itu kontrakannya bakal dibangun lagi tuh. Itu Itu kontrakannya jadi. itu yang belum jadi. Udah buat orang separuh, kuntil yang separuh. Wah, susah bicara sama orang yang orang mana susah. Nanya. Bro, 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 mobilnya liatin. Mobilnya tadi pagi. Masuk angin mobilnya ya? Kak, kemarin Kak. Rocky. Ini udah mau ganti bro, udah mau ganti sama yang sedan. Fortuner tiga, Buset dah. BMW satu. Buset dah. Terus? Yang buat bantu-bantu Fortuner. Oh, gitu. Ya saya kan sejujur, saya kan sejujur. Kadang kalau bos mah liatin, bos mah tanahnya kagak penuh. Makanya gue bingung. Kayak kita nih, tanahnya Ini penuh. kontrakannya banyak. Ini mah itu lihat gerobaknya tuh. Tuh. Nah, Kontrakannya banyak, ya kan? Mobilnya banyak. Iya. Ya, tanahnya banyak. Potongannya begini. Kan orang kagak nyangka, Ben. Begini, udah lama kalau Kalau orang kita kita begitu. Kalau kita unjukin Liatin dari rambutnya juga, liatin rambutnya. Iya. Oh, Duit, nih duit. Duit. Ben ini tuh. Wah, Allah. Iya, duit sampai dijembreng. Suami itu ada Jembreng tuh duit. Duit mulu, nos. Itu baru di HP ya. Belum lagi di lemari. Masa Allah yang rumahnya muda. Buset deh. Emang berapa biji? Empat. Kuat tuh ngelawannya tuh bakalan kuat tuh ngelawannya tuh bakalan kuat. Lu kagak bakalan kuat dah. Kagak bakalan kuat. Kagak bakalan kuat. Ya awas dua, ini satu, ini satu, ini satu. Aduh. Yang kali diinjek itu yang saya tahu. Lah, ya ilek ini diinjek. Masa Allah kita udah kagak tahan ngurusin nanya, makannya, pakainya. Oh, saking apa nuntutnya banyak ya. Kalau dia lagi monda, masa Allah padahal kita udah Minta apa aja tuh? Fortuner kita udah kasih. Udah kasih. BMW kita udah kasih. Iya. Dan dia minta becak. Capek ya daripada nih itu nih. Udah gitu minta pakaian sama tukang tublek lagi. Ini yang laki susah. Oh, ini Bener. susah. Susah bener. Masa Allah kita kata. Kagak disuruh masuk kita ini. Kita ngobrol di luar. Iya, katanya juragan. Masuk kita ngobrol berdiri aja. Iya. Ya, maksudnya jamu, Iya. dikasih. Ada. Nih, gua kata sini nih. Lah kok juga di sono kan saya pengennya ke rumah yang tinggi nih. Saya pengen yang ada liftnya yang bisa Kosong. Sudah. Lah masih kosong kan ente mau ngontak belum datang. Oh, lah coba kita suruh masuk itu di situ. Kita jadi di sono, di sono rumah. Sono. Oh, no. Oh, manggilnya Nek sih, manggilnya Iya Nek. kan emang kan nenek-nenek paling tua kan nenek-nenek namanya. Oh, yang ada pohon anggur-angguran. Nah, no, ayo nih. Iya, Ada iya. motor tiga. Motor tiga. Motor ini buat yang tua doang. Tapi itu motor tiga banyak ada. Oh, orang kaya mah tanamannya dia lihat ah anggur, anggur. Kalau kita mah ingklik. Nah, Tuh lihat ini. Oh iya. Tapi Bro, anggur. ngomong-ngomong anggurnya punten. Amat. Anggur. Kalau mau dicobain petik. Ini udah diborong sama orang Pondok Gede. Udah matang apa belum ini? Enggak, udah nyampe Pondok Gede, udah se truk. Kalau lagi panen berapa koli? Pondok Labu ada, Pondok Gede ada, Pasar Rebo Maksudnya, ada. maksudnya anggurnya Pasarnya ada. Pasar. Oh, pasar. Bukan anggurnya. Lah, ini mah belum. Pasar. Saya pikir mah kali di dropin ke pasar Pondok Baru panjer doang ini, panjer ono nono rumah baru. Ini baru begini panjerin berapa duit? Rumah tuh. Buset, itu yang lagi dibangun. Anggur. Panjer anggur. Anggur panjer rumah tuh. Anggur mah wajar, anggur mah tanamannya juga tanaman mewah. Lah, jangan jangan gundam, Pak. Bapak makanya Makanya saya heran banget ini. Bapak makanya sering-sering lewat sini, mampir sini. Lama-lama gila saya. Jaga. Begitu aja ya. Iya. Karena saya cari info nih rumah khusus buat perempuan. Iya, benar-benar. Buat laki-laki nggak bisa, jadi maaf aja dah. Iya, sekarang saya kagak jadi nyari di sini. Kalau nggak sekarang ya besok, besok besok ya lusa kan gitu. Ini kita mau urusan kan benar nggak begitu? Oke, maju nih, begitu aja gitu ya. Iya, Nah, kita infonya saya makasih. pamit dulu ya. Saya juga mau pamit nih. Ya. Pada seluruh semua, terima kasih. Saya sudah berbincang-bincang dengan Pak Haji Roni. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat.